Bonswar madam, misie, se dimans, ou pe swiv sa zournal la, nou get bann tit. Moris finn erit enn ris patrimwann kiltirel depi Lind ki nou bizin prezerve. Deklarasion Premie Minis azordi dan kad selebrasion laniverser Maharana Pratap. Premie Minis finn dir ki gouvernman ena lavolonte politik pou konbat trafikan de drog e li finn fer enn apel a la kolaborasion tou dimoun. Dan sa zournal, nou pou al dan Kaliamen Kovil, dan Kot Dor, ki dat plis ki 100 an, akot finn ena enn lapriyer spesial zordi an loner dees Kali. L'Economic Board of Development finn ofisielman lans so Investment Guide. Se enn dokiman ki viz amelior bann servis ki EDB propoze a bann etranze dan Moris. E dan sa zournal, nou pou al osi a la rankont bann saz-fam. Se enn metie ki konsidere kouma enn de bann pli zoli dan lemond. Ek deor, enn violan siklonn kategori 5 pe travers Bangladesh ek Myanmar avek bann divan ki plis ki 195 kilomet par er. Mersi pou latansion. Moris finn erit enn ris patrimwann kiltirel de la Grande Péninsule et ce n'est pas par hasard ki nou pei, avek enn lespas teres tre limite, finn kapav akonplir progre o fil de bann lane. C'est en effet grâce à la richesse de nou leritaz kiltirel, seki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn dir a lokazion de bann selebrasion nasional organize par Gahlot Rajput Mahasabha pou mark laniverser Maharana Pratap an sa dimans. Sef gouvernman finn soulign linportans inspir de bann prinsip Maharana Pratap, mem azordi, plis ki 400 an apre so dese. Komantan konba gouvernman kont ladrog, Pravind Kumar Jugnauth finn lans enn lapel o sans responsabilite de bann paran anver zot zanfan. Reportaz. Bann manm Gahlot Rajput Mahasabha finn reini pou rann omaz a Maharana Pratap an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Sa gerie Mewar la, dan Lenn, li enn de bann premie konbatan pou lindepandans pei la. Li katriem lerwa sa leta la e li inkarn kouraz ek lafors. Selon Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, nou bizin inspir nou de so bann kalite. Ena enn lepizod de so lavi ki bien sinbolik. Enn fwa so garson, Amar Singh, li ti gagn enn konba kont larme bann adverser. E li ti kaptir tou bann madam dan kan advers. Ler li retourn dan so rwayom kot so papa, Maharana Pratap dir li, "To kone, to bizin retourn tou sa bann madam la dan vilaz kot zot sorti." Se enn zes de gran valer sa. Bizin tir leson de sa. Ou pa kapav, kan ou ena pouvwar, kan ou dan pozision for, ou bizin okontrer montre pli respe ankor, dan sa ka la pou bann madam. Ou pa esey tir lavantaz, ou pa esey explwat bann madam, ou pa esey abiz de bann madam. Se nou ris eritaz kiltirel ki ena so bann rasinn dan Lenn ki deryer progre nou pei, selon sef gouvernman. Bann zefor ki bann asosiasion bizin fer, se sirtou kontigne prezerv sa leritaz kiltirel, reliziez ki nou bann gran dimoun finn amene. E se pa par azar si nou finn fer otan de progre. Enn pei ki pena absoliman okenn resours natirel. Nou enn ti pei, nou lespas teres bien limite, kwaki nou ena enn gran lespas maritim e ki pe grandi de zour an zour, sirtou avek Chagos la, nou grandi, nou vinn pli larz an term de teritwar, de zone exclusive maritime, me nou pe reysi kifer? Parski sa rises de leritaz kiltirel ki nou bann anset finn lese. Pa ekout sa bann palab ki fer e bann demagog ki koze. Nou, mwa kom Premie Minis e mo gouvernman, mo bann koleg, nou ena enn volonte politik pou nou fer tou pou sey eradik ladrog dan nou pei. E sa travay la, li pa enn travay fasil. Parski ou kone, sa bann trafikan la, malerezman, Depi dezane, dezane, inn soutir zot, inn toler zot. E zot inn akimil boukou, boukou resours, resours finansier. Zot inn etablir enn network. Zot ena bann dimoun ki konplis avek zot. Nou bann zanfan, se nou lavenir, e li inportan ki nou donn zot tou le sipor. Premie Minis finn osi rekonpans bann dimoun ki finn kontribie pou met anplas Gehlot Rajput Mahasabha dan Moris, ek osi premie loreat ki finn gagn Sir Anerood Jugnauth National Scholarship. Sef gouvernman finn osi zwenn bann ki finn fer deplasman pou asiste sa Maharana Pratap Divas la. Dan sa zournal, nou al dan Côte d'Or, dan Kaliamman Kovil, an sa dimans gramatin, finn ena enn lapriyer spesial ki apel Kanji Poosai an loner ladees Kali. Lapriyer, li fer swit avek enn prosesion ki ti konpoze boukou fidel de tou laz. Bann rit ek ritiel finn akonpli avan ki prosed a konsekrasion stati dees Kali. Ris an listwar, le tanp, li dat plis ki 100 an. Reportaz. Dan Côte d'Or, azordi gramatin, sa prosesion la, konpoze de bann fidel de tou laz, ti an rout pou Kaliamman Kovil dan lalokalite. Zot tou pe rod dan ferver absoli proteksion divinn de dees Kali pou vink bann problem lavi. Bann devo finn gard karem pandan enn semenn. Kan nou fini fer lot landrwa, lerla nou vinn dan lakour kovil pou nou selebre nou Kanji Poosai. Zot finn promes kot Amman, e zordi zot ranpli zot promes la. Nou demann sa Amman la, sa benediksion la, ki gard nou lame lipie bien. Kan nou pe priye pou ou, se nou landrwa ki an gagn. Côte d'Or, Kaliamman Kovil, li kont parmi bann lie de kilt ki pli ansien dan Moris. Sak lane, Kanji Poosai, li reyni bann fidel ki vinn de diferan rezion de lil. Zot fer bann rit ek bann ritiel pou demontre zot lafwa an divinite Kali, konsidere kouma lafors ki detrir bann lespri malsin e ki protez bann devo. Seremoni Abhishekam, li akonpagne de bann san ki explik bann kalite ospisie ek protektris de dees Kali. Bann ser Chengen, zot okip sa lie de kilt la ki bien frekante pandan lasemenn. Zot asire ki kovil li res prop e li briy de mil fe pou akeyir bann devo. Mwa ek mo ser, nou vini, nou netwaye. Li prezant pou mwa boukou, parski mo ti malad boukou. Parski ziska ler la mo vini mem. Mama la bien egzose. Tou letan dimoun vini, nou gard li prop. Sa nou kontan, sa nou plezir sa. Mama la, enn mama bien egzose. Tou sa ki dan problem, vinn rakont so problem ek mama la, mama la dibout pou zot. Kanji Poosai, li selebre ainsi dees Kali, ki sinboliz prezervasion, transformasion ek destriksion. Li reprezant enn de bann form de Shakti, lenerzi divinn ki detrir lemal sou tou so form. L'Economic Development Board finn ofisielman lans so Investment Guide pandan la European Networking ki ti organize an mars, lazourne eropeenn ki selebre le 9 me. Sa levennman la ena pou bi fer rezotaz ek osi partaz avek bann rezidan eropeen ek britanik dan Moris pou ki zot mie konprann zot defi ek bann problem pou viv, travay osi e fer bann zafer dan Moris, ainsi amelior bann servis ki EDB pe ofer a bann etranze dan Moris. Prezans egalman a sa seremoni la, minis de Finans, Renganaden Padayachy. Lerop, an partikilie Rwayom Ini, reprezant enn marse kle an investisman direk etranze pou Moris, notaman atraver tourism ek komers. Sa partenarya de long dat la, li repoz lor bann valer ek defi komin lor plan sosio-ekonomik. Nous sommes en pleine renégociation de l'accord de partenariat économique qui couvre cinq pays dans la région, y compris Maurice, en vue d'inclure, entre autres, la libéralisation des investissements. Qui dit libéralisation des investissements dit attraction d'investisseurs à Maurice. Pou promouvwar ankor plis bann oportinite dafer dan Moris, l'Economic Development Board finn lans enn investment guide dan plizier lang. Lide se de reynir tou bann investiser, bann profesionel, bann retrete ki sorti depi Lerop e de UK, ki swazir Moris pou vinn reste, pou vinn travay, pou vinn pran zot retret e dir zot mersi. Nou servi sa platform la pou lans enn investment guide ki travay an kolaborasion avek UNCTAD par rapor a setting up bann biznes, par rapor a kouma eski bann diferan prosedir fer a Moris. Ce partenariat de confiance et d'avenir est au cœur de la stratégie de développement socio-économique portée par ce gouvernement sous la direction de notre Premier ministre. Maurice est aujourd'hui classé dans le top 10 des destinations préférées par les Européens pour leurs projets d'expatriation. Au-delà des atouts naturels que nous possédons, nous avons su créer un cadre légal, administratif et incitatif pour apporter stabilité, sécurité et sérénité à tout ressortissant étranger qui souhaite s'installer à Maurice. Moris, li enn destinasion privilezie pou bann touris eropeen. Lor anviron 997 000 touris ki finn vizit Moris an 2022, pre 675 000 ti sorti depi kontinan eropeen. Pre kot nou, dan Moka, nou pe koz irbanism dirab e sansibiliz bann Morisien lor la avek kreasion de bann lavil ki respekte lanvironnman ek devlopman dirab. Enn evennman ti ena dan lanfiteat Telfair dan Moka, enn inisiativ ENL Properties sou so proze Moka Smart City. E finn ena osi enn expozision ki explik de bout an bout lamenazman de bann lavil ki nou apel smart o devlopman dirab, ki lakle mem devlopman, e sa expozision la, li pou dire ziska 6 zin. Reportaz. Premie expozision gratwi e pedagozik dan Moka pe fer di 6 me o 6 zin a lanfiteat de Telfair. Sa lexpozision la, li intitile Dans la fabrique des villes durables ek li pe met an limier tou bann aspe de bann lavil dan Moris ek li pe met laksan lor bann kreasion bann lavil ki respektie di devlopman dirab. Enn konsep ki inn instale dan Moka depi enn dizenn lane, avan ki li al dan plizier lezot parti de lil. Louvertir lexpozision inn fer an prezans enn parter d'invite. On invite tous les Mauriciens à venir découvrir cette expo sur l'urbanisme durable qui se tient à Moka, l'amphithéâtre de Telfair. Cette expo aura lieu du 6 mai au 6 juin. C'est gratuit, vous pouvez venir en famille, les plus jeunes et les moins jeunes, pour venir découvrir ce qu'est l'urbanisme durable, comment c'est appliqué à l'étranger, comment nous on l'applique à Moka, et quelle importance on donne au développement durable dans le développement de la ville. C'est une expo pédagogique, donc ça vient vraiment expliquer le terme urbanisme durable et comment il est appliqué à Moka. Ici se découle à travers six axes, l'eau, l'énergie, l'aménagement territorial, la mobilité, la gestion des déchets et l'économie circulaire. Apar sa lexpozision la, ena kat latelie gratwi ki pou fer le 16, 23, 25 ek 30 me dan Bagatelle, Cocotte Moka Moad a Saint-Pierre, ek osi de digester Biobin a Moka. Bann latelie lor klima, konpos, laferm soler ek lekonomi sirkiler. Nou koz asterla lenerzi. Utility Regulatory Authority finn organiz premie seremoni remiz de bann premie lisans fournitir elektrisite depi bann sours lenerzi renouvlab. Seremoni finn fer dan Ebene pou selebre bann lisans fournitir elektrisite ki finn done depi proklamasion Electricity Act 2005 ek Central Electricity Board Amendment Act 2022. Reportaz. Afin pou soutenir bann stratezi gouvernman ki viz pou redwir nou depandans lor idrokarbir, bann lisans prodiksion tranzitwar finn et akorde a bann reprezantan dantrepriz kouma Alteo pou prodiksion elektrisite apartir bann sours denerzi renouvlab. Green Yellow, Val Village Photovoltaic, Green Rock finn osi gagn enn lisans prodiksion provizwar. Sa inisiativ la viz pou ankadre bann operater egzistan dan sa proze spesifik la. On avait déjà des projets qui sont en exploitation ici et dans l'océan Indien. Ici, avant que la réglementation de l'ERA sorte, on n'avait pas forcément obligation d'avoir cette licence de producteur. Donc avant, les projets n'ont pas été impactés puisque cette licence est en place depuis, enfin, récemment. Donc maintenant, pour tous les projets futurs, ça nous oblige à avoir cette licence d'opérateur et de producteur d'énergie, ce à quoi on va continuer à répondre pour être compliant avec la réglementation. Bann otorite pe tini zot langazman pou garantir enn dirabilite ek perenite bann servis lor lil. Avec les moyens de bord que nous avons au l'ERA, nous avons pu faire tous les travaux nécessaires, techniques, encadrement, formation, inspection, et cetera, pour que l'ERA aujourd'hui donne ses licences à ses premiers producteurs. C'est un jour historique parce que c'est important que l'ERA est vue comme une régulatrice importante, indépendante, mais aussi aidant le pays à atteindre ses objectifs en énergie renouvelable. De ki peryod tranzitwar 6 mwa fini, bann operater pou kapav gagn zot bann lisans permanan, tandi ki bann fitir operater pou bizin anrezistre zot lor platform ERA pou enn lisans tanporer. Sa aksidan fatal dan Grosbois ver 4h20 gramatin, enn zenn om 22 an, enn abitan Midlands, finn trouv lamor. Li ti dan enn loto ki finn tap avek enn pilonn elektrik avan ki li al fini so lekors dan enn karo kann. Zot ti a trwa dan sa loto la, sofer ek lot pasaze finn grievman blese, finn admet dan lopital. Loto la, li ti sorti dan larezion ki pre ek laeropor. Nou koz letan aster la, ou finn sirman konstate, finn ena lapli lor lamazer parti pei avek bann avers lokalize ek tanporerman modere, enn letan plivie akoz enn kouran ler leze ki sirkil lor nou rezion. Depresion tropikal, bizin kone, ki pe evolie bien lwin o nord-est Mascareignes, finn intensifie an enn tanpet tropikal modere, li finn batiz li Fabien, e an sa dimans par lastasion Meteo Vacoas, sa sistem la napa pou inflians letan lor larezion bann Mascareignes, presiz stasion Meteo. E dan tit, nou ti pe dir li, depi plis ki 15 an, le 5 me, li dedie a enn de bann pli bo metie dimond. E la, sa profesion la, li konport boukou bann faset. Samdi dernie, zisteman, nou pe koz bann saz-fam e finn ena bann servis dan bann diferan lopital ek sant servis pei. Zot finn selebre sa lazourne la, ti ena enn pies de teat, lektir, poezi, tousala ti o program dan Phoenix. E bizin kone ki dan Moris, ena anviron 170 saz-fam ki travay dan bann diferan lopital, sant sante atraver pei. Nou al a larankontr de bann dimoun ki donn lavi. Mo madam li ansint. Nou vinn swiv tretman dan Mediclinic. Donn nesans a enn zanfan nesesit enn bon preparasion. Li esansiel bien prepar bann mama avan lakousman ek ofer zot meyer experyans nesans a mama ek ti baba. Ekografi, li pou fer par enn zinekolog dan dispanser. Se akoz samem finn ena sa pies teat la ki met laksan lor travay enn saz-fam. Ena boukou emosion, parski ladan nou okip de lavi. Se enn pou mama e dezieman pou le bebe. Savedir nou donn tou le tretman ki nou gagn enn bon bebe e mama osi so lasante, an bonn sante. O koumansman, li pa ti dan mo rev pou vinn saz-fam. Me kan mo'nn rant ladan, epi mo'nn koumans apresie li, epi mo'nn trouv lavaler de se travay, e mo perswade ke ou bizin resevwar lapel pou vinn saz-fam. Se enn travay extraordiner seki zot fer. Mwa, mo panse ki nou, nou bizin bien valoriz sa travay ki zot fer la, parski zot mem ki donn sa madam la tou konfians. Enn saz-fam pou enn madam ki ansint, li anmemtan so dokter, li anmemtan so konseyer e anmemtan li donn li tou bann soutien ki bizin. Koumsa sa madam la, kan li port enn ti bebe, sa ti bebe la vinn lor later bien. 170 saz-fam pe travay dan bann diferan lopital ek sant de sante dan Moris. Nou Nou al deor aster la, nou pe koz siklonn Mocha ki pe tous bann lakot Bangladesh ek la Birmanie ek li pe menas ankor Golf du Bengale. Bann santenn milie dimoun pe bizin sove depi bann lakot de sa bann leta ki akey bann nonbre refizie kouma bann Rohingya. Se premie fwa an 20 an ki sa rezion la pe touse avek enn siklonn de kategori 5 pre kot so sant. Bizin kone ki ena bann divan plis ki 195 kilomet par er. Nou retourn dan Moris aster la, nou koz touzour letan avek paz meteo, enn sitiasion zeneral. Enn bann niaz ki sorti sekter est pe inflians letan pandan lanwit ek demin. Previzion pou ena niaz aswar ek demin avek bann avers, sirtou lor lamwatie est de lil ek lor bann oter, bann avers ki pou vinn tanporerman modere. Tanperatir minimal pou ant 19 ek 21 degre lor plato ek ant 22 ek 24 degre lor lakot. Pou ena bann devlopman niaz tanporer ki pou ena dan lapremidi avek bann avers lokalize o sid, a lwes ek lor plato santral. Ayer, lesiel pou mi kouver. Tanperatir maksimal pou ant 25 ek 27 degre lor plato ek ant 29 ek 32 degre lor litoral. Divan leze ek variab aswar, li pe soufle les-nordes anviron 10 kilomet par er demin. Lamer pou for odela bann resif avek bann oul sidwes lor 2 met 50. Sorti an ot mer ainsi ki dan bann lagon lwes ek sid, zot dekonseye. E sa linformasion la, Fabien, li pe evolie lwin o nordes de zil Maskarenn, li pa pe inflians letan. Mare pou ot 22h25 ek demin 10h39, li pou ba 15h59 ek 4h54, kouse soley 17h41, soley pou leve demin 6h31. Madam, misie, sa zournal an kreol morisien fini isi. Mersi pou latansion. Tout lekip asosie a mwa pou swet ou enn bonn sware e sirtou enn bon komansman lasemenn. Orevwar.